Zrób wyjątek. Zrób rzadki wyjątek. Make an exception. Make a rare exception. Przedstaw argument. Przedstaw ważny argument. Make a point. Make a valid point. Złóż raport. Złóż szczegółowy raport. Make a report. Make a detailed report. Wygłosić przemówienie. Wygłosić poruszające przemówienie. Make a speech. Make an impactful speech. Robić zamieszanie. Robić niepotrzebne zamieszanie. Make a fuss. Make an unnecessary fuss. Zawrzeć umowę. Zawrzeć formalną umowę. Make an agreement. Make a formal agreement. Podejmij zobowiązanie. Podejmij długoterminowe zobowiązanie. Make a commitment. Make a long-term commitment. Przedstaw argument. Przedstaw przekonujący argument. Make an argument. Make a compelling argument. Skomentuj. Skomentuj wnikliwie. Make a comment. Make an insightful comment. Podjąć próbę. Podjąć zdecydowaną próbę. Make an attempt. Make a determined attempt. Zrób wyjątek. Zrób rzadki wyjątek. Make an exception. Make a rare exception. Przedstaw argument. Przedstaw ważny argument. Make a point. Make a valid point. Złóż raport. Złóż szczegółowy raport. Make a report. Make a detailed report. Wygłosić przemówienie. Wygłosić poruszające przemówienie. Make a speech. Make an impactful speech. Robić zamieszanie. Robić niepotrzebne zamieszanie.